A pierwszego dnia tydzenia u porynku, cie jeść było cemno, Maria Magdalena przechodzi do grobu i widzi kam odsenianty od grobu. Ty biego i przechodzi do Siemona Piotra i dodredzi go ucznia, ja ci go Jezus miłował i rzecie ima. Wzale pana z grobu i my nie wiemy, gdzie go mają położony. Ty weszedł Piotr i nędredzi uczeń i szła do grobu. I biegali obadwaj, ale nędredzi uczeń urechlił Piotra i pierwszy przebiegł do grobu. A ci zazdrzył, widzi leżący płótna, ale bene nie weszedł. Przechodo Siemon Piotr, co siedł z nim i weszedł bana do grobu i widzi leżący płótna i chusta, co była na jego głowie, ale leżącą nie z płótnama, ale zwinioną na jednym mylu. Ty weszedł bane i nędredzi ucień, nen co pierwszy przeszedł do grobu i uzdrzył i uwierzył. Łeni jeś nie znale pismionów, ziołem mopłe wstać z umarłych, łedeśle tej uczniowie nazot dose. A Maria stojała przy grobie i płaka. I płaczące zazdrza do grobu. I widzi dwóch aniołów w biele. Jeden sedził na mylu, gdzie było cało Jezusa przy głowie, a dredzi przy stopach. A oni godają do niej. Niasto, czemu te płaczesz? Rzecie ima. Wzale mojego pana i nie wiem, gdzie go mają położony. A ci to rzekła, łebruca so i widzi Jezusa jak stoją, a nie widza, że to je Jezus. Rzecie i Jezus. Niasto, czemu te płaczesz? Ona myśla, że to je Łegrodowi i rzecie mu. Panie, jeżeli tego weniósł rzeczy, jak gdzie go temuż położony, a jego wezna. Rzecie i Jezus. Maria, A ona so łebruca i rzecie mu po hebrajsku, Rabuni! co je uciecylu. Rzecie i Jezus. nie zatrzemiwuj mnie, bo jeś nie wstąpił do Ojca. Bij do moich bracynów i rzecze ima, je wstąpiwam do mojego Ojca i do wajego Ojca, do mojego błega i do wajego błega. Przeszła Maria Magdalena i dała znać uczniom. Ja widziała pana! I to, co i rzekł. Tedy łeb wieczórnego pierwszego dnia po szabace, tam, gdzie byli uczniowie i choć drzwi było zamkły z lanku przed ziadama, przeszedł Jezus i stanął na wystrzutku i rzecie ima. Mir wama, A kiedy to rzekł, płekozu ima rance i błek. A uczniowie są uredowe, leci uzdrzele Pana. Ty, Jezus zys ima rzekł. mir wama, jak miam płesły Ojc, tak i was silą. A ci to rzekł, dychnął i rzecie ima. Vesta sianti łedecha, kłemuś wałet puscyta grzechę, bando ima łed płyscony, a kłemuś zatrzymota, bandą zatrzymony. A jeden z dwanostce, Tomoś, zwany Didymos, nie był z nima, ci przeszedł Jezus. A insi uczniowie mu godele, Me widzę Pana. a on ima rzekł. Żele i nie uzdrza, w jego rękach cychły po głezach i nie wetk na mojej ranci w jego błek nie uwierza. A za 8 dni jego uczniowie zys belebane, a z nima Tomoś. Jezus przechodo, choć drzwi były zamkły, stanął na westrzutku i rzekł. Mir wama, Ty rzecie do Tomosia. płeduj tu swój pylc, a łeby cię moje rance. Płedej ranka twoja i wetknij w mój błek i nie bandzę niedowiarka, le wierzącym. Tomoś odpowiedział i rzekł mu. Pan mój i Bóg mój. Rzecie mu Jezus. Gdy te, że jest miał łyzdrzył, te uwierzył, błogosławiony ti, co nie łyzdrzele, a uwierzele. A wiele tyś insich znaków, co nie są zapisane w knydze, uczynił Jezus przed swoimi uczniami. A nie są zapisane, żeby wału wierzyła, że Jezus je Chrystusa, Bożym Syna, i żeby wa, jak no wierzący, miała rzecy w Jego imiono.